Nyob zoo ib tsoom phooj ywg thiab tsoom saib sawv daws. Zoo siab hnub no kuv Vaj Yeeb Xyooj kuv rov qab tau los ntsib ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau hauv YouTube no. Thaum peb hnub ntawd kuv kuj los hais ob peb lo lus hais tias kuv yuav tsis tshua tawm ntsej muag lawm. Tab sis sawv daws kuj tsis txhob xav cas, yog muaj tej qhov lav tawm kuv kuj yuav los tawm, ho qhov tsis tshua lav tawm ces kuv yuav tso duab ntaus thiab xwb. Hnub no kuv los tshwm ntsej muag ntsib ib tsoom phooj ywg sawv daws no kuv yuav los tham ob peb lo lus no nrog sawv daws. Ntawm kuv tus kheej kuv nyuam qhuav los xyaum ua YouTube xwb, tsis tau paub piav tsis tau paub ua txhua yam, los saum xov xwm tej los kuv kuj tsis tau, kuv kuj tsis khoom thiab ces kuv piav tsis cuag ncua. Nyob nyob muaj tej qhov xov xwm tseem ceeb kuv thiaj li piav xwb, kuv piav tsis tau txhua txhua hnub rau sawv daws. Ua li kuj thov sawv daws zam lub txim. Yog hais tias qhov twg kuv ua tsis tau zoo no los sawv daws ho sau ntawv rau kuv paub, qhov twg ua tau zoo no los sawv daws ho sau ntawv rau kuv paub. Hnub no kuv los tham ob peb lo lus no rau cov kwv tij phooj ywg sawv daws. Nyob li nej cov twb ua YouTube ntev los lawm lossis nej cov ho muaj kev kawm es nej nyuam qhuav ua los nej kuj ho paub ua, ces nej kuj thov pab qhia thiab nej kuj tsis txhob xav li cas rau kuv. Ho cov tsis tau paub yam kuv no los ho sau ntawv peb ho sib mloog kawm es peb ho sib pab txhawb nqa mus lawm yav tom ntej. Kuv yuav los tham no nyob ntawm kuv tus kheej ces los saum kwv txhiaj nkauj tuag nkauj txias zaj tshoob tsiv xaiv qhuab ke tej kuv kuj paub ib qho me ntsis, kuv kuj paub tsis tag tag tab sis kuv kuj paub ib qho me ntsis. Qhov twg zoo, zaj twg zoo yav, qhov twg zoo kuv xav tias kuv mam li muab coj los hais qhia rau peb cov kwv tij sawv daws tau mloog thiab tau sib kawm xyaum. Los saum yam li hais, nej twb pom kuv ua yav tag los no kuj muaj los saum kev looj mem os, seev suam tej los kuv kuj nyiam nyiam kawm ib qho me ntsis ces kuv kuj sib xyaum sib xyaum thiab. Ntawm zaj tshoob tsiv xaiv ces muaj ntau ntau tus twb coj los piav piav thiab hais hais lawm. Yog tej zaj lav hais thiab cov phooj ywg ho xav kawm ntawm kuv li no ces ua li hais maj ho sau ntawv rau kuv lossis tom qab no kuv kuj tso tej zaj. Ho yog qhov yog ceev dua ntais ces kuv kuj hais nej sawv daws paub. Kuv kuj txawj zaj qhuab ke thiab kuv kuj kawm tau thiab kuv yuav muab zaj qhuab ke no coj los hais rau peb sawv daws kawm xyaum. Vim yog hais tias peb cov tseem ntseeg kev cai qub, coj kev dab kev qhua ntawd, ces txhua yam kev cai ces yuav txiav tau tso tseg zuj zus, tab sis zaj qhuab ke no ces ntshe yuav txiav tsis tau, yuav tso tseg tsis tau. Ua li mas txheej laus txheej hlob mas muaj ntau tus txawj ntau tus paub, tab sis dhau ib txheej zuj zus lawm, cov paub nws tsawg zuj zus. Raws li kuv xav, ces ob txheej peb tiam tom qab no lossis tej me tub me nyuam tom qab no ntshe tus kawm tau tes tau, ho tus kawm tsis tau ces ntshe yuav tsawg tsawg tus thiaj li paub xwb. Ua li zaj qhuab ke no nws tsis zoo li tej qeej tej raj tej uas na kwv txhiaj tej es koj yuav mus tsis zoo ntsia ntawv hais. Zaj qhuab ke no yog koj mus kawm tau koj mus ua lawm, koj muaj peev xwm mus ua lawm, ces koj mus nthuav ntawv zaum hais ua xwb kuj tau. Ua li kuv kuj txhawj xeeb txog yav tom qab no, kuv thiaj tsis tau muab kuv zaj qhuab ke no coj los tshaj tawm. Kuv tseem muab kuv zaj qhuab ke no coj los sau tseg. Kuv sau yuav luag tag thiab, kuv kuj tsis tshua rau siab sau thiab thiaj tsis tag. Kuv rau siab sau tias kuj tag lawm, kuv sau tsis ntev tias kuj tag lawm. Yog thaum twg kuv sau tag, ces kuv yuav coj mus ntaus ntawv tshuab ua ib phau. Ib phau ntawd kuv yuav muab ua kom tau ob peb phau tseg. Cov kwv tij phooj ywg nyob txhua txhua qhov, txhua txhua lub teb chaws, yog tias leej twg nyiam es xav yuav los thaum ntawd kuv mam li muab tau. Ho yog saum zaj lawm, ces kuv mam li muab kaw rau hauv kuv tshooj YouTube no, es sawv daws kawm xyaum hauv no. Es kawm xyaum hauv no tag es mam ho, ua li hais ntev ntev them them, es nws tuav tsis tau tag los ua li mam ho yuav coj kuv phau ntawv ntawd coj mus saib ua xwb ces kuv xav ces leej twg kuj yeej yuav ua laib, es muaj lub peev xwm tsis ntshai ua li tus tuag lawm, yeej ua tau. Yog tau kuv hais li no mas, muaj ib txhia los mas nws cov Hmoob tuag lawm mas nws muaj ntsis ntshai, nws yuav ua tsis tau. Ho yog leej twg muaj tsab peev xwm es Hmoob tuag es koj tsis ntshai, koj tau mus kov, koj tau heev mus saib mus xyuas mus plhws mus nrog hloov ris tsho tus zam, mas kuv ntseeg tias tus ntawd yuav ua tau. Mas kuv vam thiab cia siab hais tias tom qab no cov hluas tom qab no lawv kawm tsis tau thoob zaj ntawd los yog peb cov hlob cov laus los peb muab sau ntawv tseg ces lawv yuav ua tau. Ua li txhua txhua tus kws, txhua leej txhua tus kuj muab tej txuj ci coj los nthuav tawm, tab sis lawv ho tsis tau kav muab coj los sau ntawv tseg. Ua li tus kawm tau los tau, ho tus kawm tsis tau los kuj kawm tsis tau, thiab tus kawm tau los coj mus ua los nws yuav tsis ua hais tsis tshua raws li tus swb puas tsawg. Ua li peb kev cai Hmoob vim peb kawm ntawm ncauj xwb, hauv lub siab xwb, peb tsis muaj ib zaug yuav kawm ntaub kawm ntawv. Ua li yav tag los kawm dhau ib tug kws, ces nws poob lawm ib qho me ntsis, lossis nws ntxiv lawm ib qho me ntsis, seem coob ces yeej poob li ntau xwb. Ua li mas kev cai nws yuav nploj zuj zus mus, tsis tshua zoo zuj zus. Vim ntu neej nyiam no vam meej lawm thiab, ces peb hais lus los hais txuam lus mab lus Nplog, lus Nyab Laj, lus mab lus Suav lawm. Ua li ib txhia twb tsis tshua paub lus Hmoob lawm. Mas kuv kuj xav tias cov phooj ywg sawv daws puas nrog kuv zoo siab es kuv muab kuv zaj qhuab ke no sau ua ntawv tseg rau sawv daws kawm. Yog sawv daws zoo siab thiab txais tos no ces kuv mam li rau siab sau, kuv mam li ua tib zoo sau. Es thaum twg tsheej chim lawm kuv mam li muab coj los tshaj tawm. Es yog qhov lav pub los kuv yuav pub, ho qhov lav yuav nyiaj los kuv yuav me ntsis nqe nyiaj qhov ntawm kuv sau. Vim yog zaj qhuab ke no ntev ntev, mas sau nws kuj loj sij nyuab them, nws kuj tsis yooj yim thiab. Yus tsis muaj ib tug qhia yus sau, tsis muaj ib tug yuav pab yus sau tau li thiab. Li yog yus thiaj li sau tau raws li yus kawm thiab yus paub ntawd xwb, nws kuj nyuab. Li yog thaum ntawd kuv sau tau tag kuv ua tau txhij txhua lawm, kuv mam muab coj los tshaj tawm rau peb cov kwv tij phooj ywg sawv daws nyob saum huab saum cua no hais tias kuv zaj qhuab ke no yog muaj li npaum li cas, ntev npaum li cas, thiab txhij txhua li cas. Vim yog cov kws laus thiab kws hlob ua ntej txhua txhua lub teb chaws puav leej muaj, tab sis ib tug kws nws hais txawv lawm ib qho me ntsis. Ua li kuv kuj mloog ntau tus kws thiab kuv kuj kawm ntawm kuv tus kws los mus rau mloog ntau qhov, mas muaj ib txhia mas hlob thiab laus tab sis lawv kuj poob ntau them, ib txhia los kuj tshaj ntau lawm. Mas yog tshaj mas tsis hais, tab sis yog poob mas poob li ntau, xeem coob ces poob li ntau lawm. Ua li tom qab no yog tias kuv sau tau txhij txhua, kuv mam muab coj los hais dua ib zaug ntxiv, qhia rau feeb meej rau cov kwv tij sawv daws tias kuv zaj qhuab ke no yog mus li cas rau li cas, thiab li cas mas yog luag hais tias qhuab ke, li cas luag thiaj hais tias taw kev. Hais no rau sawv daws, vim ib txhia twb ua kws lawm, tab sis luag kuj tsis tau paub txij li cas yog qhuab ke, txij li cas yog taw kev, lossis tim ua cas luag ho hu hais tias qhuab ke, li cas luag ho hu tias taw kev, es muaj ib txhia pheej hu hais tias taw kev, muaj ib txhia pheej hu hais tias qhuab ke. Ob qho no nws yuav los sib nrau, tsis tau muaj leej twg feeb meej rau nej. Tej tus nej twb mus kawm tau lawm, nej paub ua kawg lawm, tab sis tus kws qhia ntawd nws yuav tsis paub feeb qhov no rau nej lossis nws yuav tsis tau qhia qhov no rau nej lossis nej tus kheej nej yuav ntsuam tau thiab tsis tau, nws tsis yog leej twg kuj yuav paub. Ua li kuv tom qab no kuv mam li muab coj los hais rau peb sawv daws mloog kuv zaj qhuab ke no rau hauv YouTube, thiab kuv zaj qhuab ke no sau rau ib phau ntawv tseg yam no rau cov kwv tij phooj ywg sawv daws. Qhov no yog kuv sau ntawm kuv txhais tes, es cia kuv muab ntaus tau ntawv tshuab zoo zoo rau, meej meej rau, kuv mam li muab tshaj tawm rau ib tsoom thoob plaws kaj ntug sawv daws nrog kuv hnov thiab nrog kuv paub. Es kuv lus hnub no los nrog ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob saum huab cua los yog hauv YouTube no tham, ces kuv lus tham tsuas los tham li no xwb. Es kuv zoo siab hais tias yuav muaj ntau tus kwv tij phooj ywg txais tos los yog kawm xyaum peb li kev cai Hmoob mus yav tom qab. Lawv cov mus ntseeg kev cai tshiab lawm ces yog tias paub no ces haj yam zoo, ho tias cov tsis paub thiab tsis mloog tsis kawm no los kuj tsis ua cas. Ho peb cov tseem ntseeg kev cai qub ces ua li ib thaj tsam Hmoob nyob lossis ib lub zos, ob lub peb lub zos no yuav tsuas muaj ib ob tug txawj zaj no mas thiaj li yuav tau na. Zoo siab rau sawv daws na, foom koob sawv daws nyob zoo. Yog hais tias leej twg ho nyiam thiab xav mloog xav kawm no los ho sau ntawv rau hauv qab no, pab nias tes đăng ký lub pob liab liab txhawb nqa kuv, kuv tso kuv cov zaj kev cai thiab kev lom zem, kev tham ua noj ua haus xov xwm, nej sawv daws thiaj pom thiab thiaj paub. Muaj lwm ua tsaug ntau.